Lalhai pakhatna bung 16. Chun Baasa chungchang thua Hanani naupa Jehu kuoma Lalpa thu a hung tlung a, Pilvuta inthokin ka dawm sang che a, ka mi Israelhai chunga hin hotuah ka siem che a. Chun nangin Jeroboam lampui hraw chu i hraw a, an suolnahai an mi suklungsenna dingin ka mi Israelhai chu thil in suksuoltir a. Ngai ta, Baasa le a sunghai hi ka sukbo hlau ding a nih. Chuongchun Nebat naupa Jeroboam sunghai ang elin i sunghai hi siem ka tih. Baasa sungkuohai laia khawpuia thi taphawthai chu uiin fang an ta. Chun a sungkuo laia mi rama thi taphawthai chu chungleng vatehaiin fang an tih, tiin. Baasa chanchin danghai, a thilthaw dam, a thilthawtheizie dam chu Israel lalhai lekhabuah a chuong an naw am a nih? Chun Baasa chu a puhai kuoma chun a in ta a, Tirza khuoah an phum ta a. Chun a naupa Ela chu ama aiawin an lal ta a. Chun Baasa le a sunghai chungchang thua chun a kut suoka Lalpa suklungsenna dingin Jeroboam sunghai hawina neia Lalpa mithmua thil ṭha naw tak a thaw lei le ama chu a that leiin Hanani naupa zawlnei Jehu hmanga a hril Lalpa thu chu a hung tlung ta a. Ela inlal thu. Judai lal Asa inlal kum 26-naa Baasa naupa Ela chu Tirza khuoah Israelhai chunga an lal ṭan a, kum 2 sung an lal a. Chun a siehlaw Zimri a tawlailir zatve chunga hotuin ama chu a phir ruk a. Chuong lai chun Tirza khuoa chun Tirza khuoa a insung tieng hotu Arza ina a lo dawn inrui a. Chun Judai lal Asa inlal kum 27 kum chu Zimri chu a va lut a, a thaw a, a that a, ama aiawin an lal ta a. Chun hieng hi a hung na, ama chu a hung inlal ṭan a, a lal ṭhungphaa a hang ṭhung phing le chun Baasa sunghai po po chu a that vawng a, a laibunghai le a ruolhai laia mi naupasal taphawt chu pakhat khawm a hla nawh. Chuongchun Zimri chun Baasa sunghai po po chu a sukchimit vawng ta a. Lalpa Israelhai Pathien chu an khawlonaa suklungsenna dinga Israelhai thil insuksuoltira an thaw Baasa suolna po po le a naupa Ela suolna leia Lalpan zawlnei Jehu hmanga Baasa chungchang thu a lo hril ta ang khan, Ela chanchin danghai le a thilthawhai po po chu Israel lalhai lekhabuah a chuong an naw am a nih? Zimri inlal thu. Juda lal Asa inlal kum 27 kum chun Zimri chu Tirza khuoa chun ni 7 an lal a. Philistin mihai hmun Gibbethon khuoa chun mihai chun an inhuol a. Chun an huoltuhai chun Zimri chun lal a phir ruk a, lal a that tah ti mi hril an lo hriet a. Chuongchun Israelhai po po chun sipai hotu Omri chu chu ni chun an riek hmuna Israelhai lal dingin an siem ta a. Chun Omri chu Israelhai po po le Gibbethon khuoa inthok chun an hang fe a, Tirza khuo chu an hang inhuol ta a. Chun hieng hi a hung na, Zimri chun khuo chu an lak tah ti a hriet chun, lal ina kula chun a tlan lut a, lal ina chun an rawk khum a, a thi ta a. Lalpa mithmua thil ṭha naw takhai thaw a, a suolnahai lei le Jeroboam lampui hraw chu hraw ve a, Israelhai thil insuksuoltir a, a suolna leiin. Zimri chanchin danghai le a phir rukna thuhai chu Israel lalhai lekhabuah a chuong an naw am a nih? Omri inlal thu. Chuongchun Israel mipuihai chu pawl hnia an hung inṭhe ta a. Mipui zatve chun Ginat naupa Tibni chu lala siem tumin an zui a. Chun a zatvein Omri chu an zui bawk a. Nisienlakhawm Omri zuituhai chun Ginat naupa Tibni zuituhai chu an hne ta a. Chuongchun Tibni chu a thi a, Omri chu an lal ta a. Juda lal Asa inlal kum 31-na Omri chu Israelhai chunga an lal ṭan a. Kum 12 sung an lal a. Tirza khuoa chun kum 6 an lal a. Chun Samari tlâng chu tangka talent 2-in an chawk a. Chun tlânga chun khuo a siem a, a khuo siem hminga chun chu tlâng neitu Semer hming chawiin Samari an puttir a. Chun Omri chun Lalpa mithmuah thil ṭha naw takhai chu a thaw hlak a, a hmaa mihai po po nêkin a suol nasa bîk lem a. Nebat naupa Jeroboam thaw dân po po kha a lâk a, an khawlona leia Lalpa Israelhai Pathien suklungsenna dinga Israelhai thil an suksuoltirna ang khan a suol ve ta si a. Omri thilthaw chanchin danghai le a thilthawtheizie a suklanghai thu chu Israel lalhai lekhabua a chuong a ni naw am a nih? Chuongchun Omri chu a puhai kuoma chun a in ta a, Samari khuoa chun an phûm ta a. Chun a naupa Ahab chu ama aiawin an lal ta a. Ahab inlal thu. Juda lal Asa inlal kum 30-na le kum 8-naa Omri naupa Ahab chu Israel chunga an lal ṭan a. Chun Omri naupa Ahab chu Samari khuoa chun Israelhai chunga kum 20 le kum 2 an lal a. Chun Omri naupa Ahab chun a hmaa mi po pohai nêkin Lalpa hmaa chun thil ṭha naw tak a thaw hlak a. Chun hieng hi a hung na, Nebat naupa Jeroboam suolna ang thaw ve dam chu ienga khawm ngai lo ni âwm takin Zidon mihai lal Ethbaal naunu Jezebel nuhmeia a nei a, Baal rawng dam bâwlsanin a biek ve ta el a. Chun Samari khuoa Baal in a bâwla chun Baal ta dingin maichâm a siem ta a. Chun Ahab chun Asera a siem a, a hmaa Israel lalhai po po nêkin Ahab chun Lalpa Israelhai Pathien suklungsenna dingin thil a thaw nasa bîk a nih. Ama an lal lai chun Bethel mi Hiel chun Jeriko khuo a siem a, a nau lutir Abiram chu chânin a lungphun chu a phûm a. Chun a nau mittlum Segub chu chânin a kul kawtkharhai chu an ngir a, Lalpain Nuna naupa Joshua hmanga a lo hril ta ang khan.